Añárar Mirza sáb tará keén cúndor gorí thani thani waz gorér fúno yá báiyain. Buijjó né? Isa nobir góthona ekkánoré hoçé loi zaiyóre fitting goijjé soóiya. Fúni soó báiyain. Gom gorí fúinno, gom gorí fúinno yián. Thani thani dui tin bar gorí fúinno. Mirza sáb za, arekká cúndor gorí goijjó. Salamottún bóle fet furi uçílo. Allar nobi Sulaiman aláihis salatu wassalamore Allah murdare zinda gorí. Fua fuain to golot dóri faribó de. Yián Isa aláihis salatu wassalamor wakiya. Yiánore Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya baki boyan gorér. Hoto lak lak maincór hañsé yián share ói zargói. Aró edduggún moloi ókkole fúner. Mane kiyá golot no dórer. Endilla golot kissá hodin. Waz hoto óile Kuran hoçé, hádis hoçé, te hoçé fatta sára. Aró keén goittám, ki hoitám hoó no zai. Sef, sef sindi bore, nizor gaat fore. Endilla óiye de mosala. Óde moloi sábe, moloi sábor hotá hoó, en hoibo. Añára de hók hotá hoóir, Kuran hádisor ziyán hoiyé yián buzáibolla sair. Te mottó añára honó ibar honó attack gorí de en no. Ar ér bútore yó zedi Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya buli hoiyóre, hoçé Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya, hoçé Isa aláihis salatu wassalamor wakiya. Isa aláihis salatu wassalamor kissá ekkán, wakiya ekkán, tuñí Sulaiman aláihis salatu wassalam buli hoiyóre koumor muúntu zin boyan gorór, ó bái, one amar takkana goríyore muraja goró sai, kitab soó sai, kitab saire añárar ekká hoiyó sai, añárar buz diyó sai. Tendilla misá hotá keéngorí edduggún maincór muúntun maikor mazé iín abar dase YouTube ot gorí be giya wa iín share gorér. Iín keén óiye de din dhoke tor engori thattái gorér, heza gorér báiyain ókkol. Awame foijjonto iín golot dóredde no né. One ziyán kissá Sulaiman aláihis salatu wassalamor mikká nisbot gorí wakiya boyan goijjó, yián sarasar zutha misá ebbere. Yián Isa aláihis salatu wassalam loi taalluk raké de ekkán ciz. Bolke Isa aláihis salatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón bái ókkol, báiyain, bála asón né? Añárar Mirza sáb tará keén cúndor gorí thani thani waz gorér fúno yá báiyain. Buijjó né? Isa nobir góthona ekkánoré hoçé loi zaiyóre fitting goijjé soóiya. Fúni soó báiyain. Gom gorí fúinno, gom gorí fúinno yián. Thani thani dui tin bar gorí fúinno. Mirza sáb za, arekká cúndor gorí goijjó. Salamottún bóle fet furi uçílo. Allar nobi Sulaiman aláihis salatu wassalamore Allah murdare zinda goríbar power dan goijjíl. Ki dan goijjíl? Murdare zinda gorí faitto Sulaiman aláihis salatu wassalame. Sulaiman aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó juwan bái, sinta no goríyo, tuáñr bou zodi añí koborottún tuli didde óile kúci óiba né naki no kúci óiba?" En hoiya doba. 58 second, video yiánor mutallaka juwab diyé de. Hoçiyar hotá hoçé hoór, ebbere ze honó kiyá uggúa gura fuain de uddá golot dóri faribó de. Yián Isa aláihis salatu wassalamor wakiya, yiánore Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya baki boyan gorér. Hoto lak lak maincór hañsé yián share ói zargói, aró edduggún moloi ókkole fúner, mane kiyá golot no dórer, endilla golot kissá hodin. Waz hoto óile Kuran hoçé, hádis hoçé, te hoçé fatta sára. Aró keén goittám, ki hoitám hoó no zai. Sef, sef sindi bore, nizor gaat fore. Endilla óiye de mosala. Óde moloi sábe, moloi sábor hotá hoó, en hoibo. Añára de hók hotá hoóir, Kuran hádisor ziyán hoiyé yián buzáibolla sair. Te mottó añára honó ibar honó attack gorí de en no. Ar ér bútore yó zedin kissá ókkol asé, yáni, Isa aláihis salatu wassalamor wakiya, Musa aláihis salatu wassalamor wakiya, iín bekkín Israiliyat rowayotor mazé faa za de. Añárar zetará añárar hañsé din ainné Rosul sallallahu alaihi wasallam ot loiyóre, ítara hádisore zobto gorón, fekare tahsis gorón, Kuran hádisottu mosala ókkol istinbat gorón, iínor mazé fisé fori giyé ulama ól. Tóile ei wakiya muwakiya ziín zobto goijjé de Israiliyat rowayat ziín asé iínor mazé. Lehaza iínor mazé añára asai hoi no faijjum, misá hoi no faijjum, endilla wakiya iín. Te Kuran hádisore bad diyóre zodi wakiyale foille, endilla golotor mazé fori zagói deriya. Assalamu alaikum. Bái bái, ken bewa soya maya boin okkol. Ite maiyafuare dustó banaibálla hainte hainte Sulaiman alaihissalatu wassalamor maiddome maiyafuare failo. Góror maze loi zaiyóre hoódde 2-3 din fan haindi de manúic beci mata gurar ekka gum zai. Añálla kessú hánar bebosta goró. En hoiyóre oular maze hánar bebosta goitto hoiyóre zettór maze rumor maze gum giyé bóle. Maiyafuaye bóle hát sar de agottún bare ranga beci ói giyé goi. Meçi bútottu táile ekka ranga no óibo na? Muk sar de bóle aina loi agottún bare beci forca forca mikká ói giyé goi. Maiyafuaye hoódde bóle halaiya itaré loi kella zibon gorítam. En hoiyóre bóle duror maze góttun bair óilo. Bair óiyore rastar maze dekédde bóle uggúa gura loi aiyédde uggúa juan fua lok failo. Ibar gurar maze uçí zargói de somot maze ite bóle hotát gorí ore gúmottun tan fail. Tan faiyóre bóle, "Bazi, rana bana goríle thíng thang goré náki no goré?" Ekkán ekkán bari háruwa. Ite hoódde iba thíng thang ká no goré, abar hono mori giyói né. En hoiyóre zai saádde bóle, "Bazi, oular maze ki maiyafua táibo, uggúa bilai edde nai bóle." Ite bóle hoódde, "Enkén obosta?" En hoi bair mikká neeli saádde razar fuar gurar fisottún uçí jummor jummor soli za. Etukkún maze bóle dhak mari hoódde, "Ó juan bái, hoçé zor goi añár bouware loiyóre?" En hoiyóre fise fise zai saádde bóle, "Ó bazi, tíaye asole razar fua ekka boddor mikká óibo náki no óibo?" Tíaye adde hoódde bóle, "Iba añár bou moijjé de 2 dinor, Sulaiman alaihis salatu wassalame tuli diyé de bou, tui kiyá loi zor goi?" En hoiyé adde hoódde, "Añí loi zaidde no, maiyafua eno uiththé de." En hoiyé adde maiyafuattún fusár gorí zadde kiyólla soli zor. En hoiyé adde hoódde, "Añí zair de tor loiyóre añí zibon goittám no, añí toré no udda sini." En hoiyé adde bóle zamai bet bet hañda cúru gorílo, tension gora cúru gorílo. Etukkún maze hotá hárahári dedde somot, bohósa bohósi gorédde somot, Allar hókum, Allar faisala, Sulaiman alaihis salatu wassalam rasta bai aiyér bóle bái. Sulaiman alaihis salatu wassalam hoódde bóle, "Ki obosta tuáñra, engori hoziya kiyólla dódde?" En hoiyé adde ite hoódde bóle, "One gotá háliya tuli diyó de maiyafua, añár loi naformani gorí, bewafai gorí soli zargói de." En hoiyé adde maiyafuare hoódde, "Ei, toré ailla tuli di de añí no niki?" Hoódde, "No, tuáñr udda no sini." Nauzubillah hoó. Sulaiman nobir udda no sini hoódde ya. En hoiyé adde Sulaiman alaihis salatu wassalam hoódde, "Ei naforman maiyafua ibar maiddome ham no óibo, Allah, tui ibare abar duniyattú loi zagói." Ehón mori giyé. Allah saile fare né náki no fare? Allattún pawar asé né náki nai? Hotát gorí maiyafua abar mori giyé, maiyafuare dofon goráiye. Maiyafua ekka bewafa né náki beci bewafa? Enne uggúa moulovi sábe waz gorér, waz yián cúru óite ahéri foijjonto kissár uore félai diyé. Sulaiman alaihis salatu wassalamor wakiya bóli hoi kissá hótom goijjé, ekkuare boyano hótom táir. Endilla ekkán video ainné, moulovi sáb fori tori bainde dehá zar, deite deite sui samikká manúic. Hoiddé añárar ulama ókkol onora engori kutub bini no táile, mutaliya no táile, onora aró kissá kahani hodin loi waz goror. To koum de asé confusion mazé fori zargói de mane. Hatta ke awame foijjonto cisin dóri farer, onora golot hotá hoddin. Waz nosiyot goriba Kuran hádis loiyóre. Endilla asalaf ókkol asé, solfe salihin ókkolor wakiya. Endilla iberoton kissú ayator matahate hoó foille hoiba. Yá yó onor masdar óilde ki Kuran ar hádis, ijmae umma. Iín loi waz goriban de. Onora ere kissá ziín hoóra Sulaiman alaihis salatu wassalamor wakiya buli hoiyóre. Hoçé Sulaiman alaihis salatu wassalamor wakiya, hoçé Isa alaihis salatu wassalamor wakiya. Isa alaihis salatu wassalamor kissá ekkán, wakiya ekkán, tuñí Sulaiman alaihis salatu wassalam buli hoiyóre koumor muúntu ziín boyan gorór, ó bái, one amatta ekkán goríyore muraja goró sai, kitab soó sai, kitab saile añárar ekká hoiyó sai, añárar buz diyó sai. Tendilla misá hotá keéngorí eduggún maincór muúntun maikor mazé iín abar dase YouTube ot gorí be giya wa iín share gorér. Iín keén ede din deke tor engori thattai gorér, heza gorér bái enekon. Awam foijjonto iín golot dóredde none. Wakiya yián One ziyán boyan goijjé yían Isa alaihissalatu wassalamor mutaalliqa. Bolke zedin wakiya zin onora boyan gorór bekkún Israiliyator wakiya. Onora Israiliyator kitab ólor mazé sisin fa za de. Añárar Ahle Sunnah wal Jamaator ei tarikhe Islam lekáleki gorón, ín zobto gorón, ínor mazé ítara ehtemam eddur no goré. Hádis ókkolore jorah tadil goijjé, hádis ókkolore de asé neelaiyé, kitab leikké, feka ókkol tasis goijjé, kintu tarikh barikh ínor fise no foré ulama ól. Ziyánor sababe zin kissa kahani zin onora foór bekkún Israiliyat rewayetor mazé fa za de. Etolla sisinore añára misá hoi no faijjum, hásá hoi no faijjum. Wa amma one ziyán kissa Sulaiman alaihissalatu wassalamor mikká nisbot gorí wakiya boyan goijjó, yían sarasar jútha misá ebbere. Yían Isa alaihissalatu wassalam loi taalluk raké de ekkán sis. Bolke Isa alaihissalatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Ín Israili rewayetor mazé fa za. Añí bolke Arabir mazé onora aniyóre diyí, onora cayed sisin buzí faribá. Yáni sairgúa murdare Isa alaihissalatu wassalame ziyata goijjé. Kiyólla? Fottíek nobi, fottíek rosulor hañsé hodin hodin mujiza táke. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujizar bútore ekkán óilde ki jin udda insan dunú sakalain Allah buliyóre nobi banai di feçai der bútore ekzon Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zedún ambiya di feçai der bútore ekzon óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, yáni jin udda insan Allah buli asé nobi. Zendilla insanor ummotor nobi, endilla jinoró nobi. Subhanallah. Yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujiza. Ar ekkán mujiza óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fasahat balagat loi hotá hoito. Ziyán hoito yían mafi domir adai goríyore, bekkúne buzi fak goríyore, endilla gorí hotá hoito ba. Lesanan nutqan, yáni fasahat balagat, ibar zobanor bade. Ín mujizar bútore. Kiyal goijjó né ki hoiyé bái ókkol? Etolla buliyóre ar mujizar bútore Kuran Córif ibá óilde ki dhoóñr mujiza. Kiyólla buli, وإن كنتم على سفر، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Kuran Córif ayat na? Toi Kuran Córif ayat loi dhoilla dhoilla mucirikin ókkole dhoilla dhoilla kila kal goijjé, hoóde hoóde ibá nize bazile banaiyé de, ín nizor torfóttu hoódde, endilla gorí zette hotá hoór, elzam der, tóile Kuran Córif zibá nazel ór Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore, endilla uggúa ayat, uggúa cúr, zedún boigyanik ókkol asé, zedún saher asé, bekkún endilla uggúa banaito hoó honikare. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Kuran Córif ayat na? Te etolla buli ere ajiz ói giyé Kuranor mukabalar mazé. Ín óilde ki mucjizar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Wa amma Isa alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore óilde ki murda zinda goron. Isa alaihissalatu wassalam. Wa amma Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore faik focúr loi de hotá hoito. E fiyañrar loi, faigor loi, ebbar goru loi, sóol loi, zedún mokhlukat asé, haiwanat, bekkún loi hotá hoito. Mane, Sulaiman alaihissalatu wassalam. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها. Kuran ayat na? Fiyañrar loi foijjonto hotá hoiyé Sulaiman alaihissalatu wassalam. Tóile Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore haiwanat loiyóre hotá hoito de yián óilde ki nobi Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjiza. Wa amma murda zinda goron yián mucjiza de Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Uggúa óilde ki Azar. Azarore zinda goijjé. Dusra óilde ki Ibnul Ajuz, uggúa bura maincór fua. Buijjó né hotá? Ibáre keén goijjé? Isa alaihissalatu wassalame ziyata goijjé. Tesara óilde ki Ibnatul Asher. Ibnatul Asher, ibá óilde ki uggúa maincór ki accíl? Baf accíl. Toi ei ibár uggúa maiyafua ki giyé, mara giyé. Buijjó né? Ibáre Isa alaihissalatu wassalam dua gorí ki goijjé? Ziyata goijjé. Ar uggúa óilde ki Nuh alaihissalatu wassalamor fua Samore. Ibá de yar age bout mori giyé goi. Ete din age de asé murdare zinda goijjé de. E sairgúa murdare Isa alaihissalatu wassalame zinda goijjé, yián Israili rowayetor mazé fa za. Lehaza yiánoré onora tosdik ó gorí no faribá, misá ó hoi no faribá. Etolla hás gorí moloi sáb ókkol onora kissá kaháni loi waz no goríba. Faille Kuran Córif loi, hádis loiyóre ki gorí waz nosiyot goríba, koumoré mosala mosail boyan goríba, dawotor hotábattá hoiba, touhidor hotá hoiba, akidar hotá hoiba. Acá gorí eddur foijjonto añár azizor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.